Wĩengawa ya kũngwa ii. Nĩnena ngewa ũngĩ ya kwĩthĩwa ndeto, nĩ kwĩthĩwa ndeto. Kwĩthĩwa ndeto, mũsati wa, wĩthĩwa mũsati no ũkua na mũuke ũsu wĩtiwa. Kasũitũi. Mũuke ũsu wĩtwa. Mũuke ũsu wĩtwa na mboni nũwe wĩ. Wekala ngoke twi mũno. Wekala ngoke twi mũno wĩtwa Kasũitũ nĩ Kasũitũ. Na yĩwie video nĩ ĩsu yĩsyĩtwa ndĩyayĩw'e. Kasũitũ. Kasũitũ. Nĩw'o ndeto nĩvavikie o nĩvethwa nguo kethĩo nguo yo no yethwa mũuke. Ĩvinda ya kampeni kwĩthaa kũilyĩ. Ai, kwamba kũilyĩ ũu. Nĩngĩ ndwĩsĩ nĩngĩ o mũtembete ndwĩsĩ. Ehe. Wa ndoe maũnala. Kasũitũ nĩ kau. Na kasũitũ ĩ kau kana tĩcho mũuke. Nĩngĩ ndwĩsĩ mũuke. Ũ, ũnyungaa ũu. Ũnyungaa kasũitũ. Kasũitũ. Ai, Benina bwa, mũndũ mũkosi. No tati okililo thimbo. Lakini naku kenga mũndũ ĩ kalo. O no ithimba. Ndũkathimbe mũno, thimba siasa ii kuna atiende. Kuno mbola, ndwathimba mũno, yu Benina kota mũtu ĩchengela. Oisila vandũ. Ai. Lakini nake nenge nake Benina nake. Embondo nĩiwie ngewa, ningĩ tio sya kwĩw'a. Tio sya kwĩw'a. Embona vembo vaili ũi. We wakwata makũkitĩa, wakwata ũye wĩ wekai. Komae mo ũkũthimba. Ĩndĩ mboni avindĩrie. Ĩndĩ mboni we nĩũkũlya ĩ. Komenda kau. Mboni eka tũsyokete na twĩneenea ila mbesa sinaumaniwe vaa tũnaweta sya yela. Na nĩona ũvindĩte kwa wĩmbo watwĩlile kau kambue. Ei. Ngatwĩlwa nũ. Ei. Wĩsĩ, wokweta weta masyĩtwa ma andũ. Inye ndianie ndio ndũ wengilĩtie. Ye, ningĩ na weta mũndũ. Ndĩ na ũkũsĩ wa kĩla ũweta. Aweta Kasũitũ, Kasũitũ nĩ mũndũ. Ena andũ aingĩ mũno vyũ, Kasũitũ nĩ mũndũ, ndavye nĩ kevo, yũka ũngũlye mwana wa bibi. Ĩkala vanthĩ nĩ nyũmba thaĩ. Ĩ, nĩnĩnawetie Kasũitũ nĩ kau na no ngũkũlya ĩngĩ. Kau ndĩko kau kau. Yes. Ai. Matwona ũtĩithĩmba na matĩthĩmba no mbola. Yule, issue nĩ kyaũ? Aye, bana itete na iba. Ehe. Neteta no tinawetie. Issue yĩtwĩka, yeah, ikundi sya iveti syombanĩtwe syũkosangĩwa mbesa. Ĩĩ. Nĩ President William Ruto. Continue. Kitui, that is Kitui. But now, Kitui ũla waĩ responsible nĩ Penina Malonza, ĩĩ waĩ waziri. Oh, yeah. E waziri. So vatw'ĩka ikundi syumye kĩla kĩkundi ngili mbao ta contribution yoo. Ti ũndũ yu mekũelesya. Ĩĩ. Na maumya ngili mbao, tisyo nengĩ ikathi kuma ta contribution ya ikundi katika harambee. Ĩĩ. Harambee ya kũnwa. Ndio, ndio. Measya mo nĩmatalĩte, nĩmatalaa. Ehe. Milioni 8,800,000. Nĩw'ana namo meesĩ officials ma ikundi nĩmo me the main charge. Yeah. Ĩndĩ allegedly, nũndũ tũisua, tũisĩ ũkweli, measya Madam Penina, nĩ ta waĩ asovisye nzama ĩngĩ ĩla mekwasya nĩ ya twĩlĩtu tũnini. Eka thi iveti ene, kyathĩ meũkũnĩa wa harambee. Okay. Wĩthĩa nĩ ta yekũũngamĩa. So mbesa syauma, nzama, kasama ku. Niko kewa mĩio. Niko me malikile ngalĩnĩ na makua mbesa. Basi. Na ĩla mesie itala, methĩa ti ila. Mesokũlya mbesa, mewa mbesa syĩ milioni 5. Na bado me claim i mbesa, mayaĩsa kũikwata. Basi. Isu itano yu. Ĩĩ. Makwete kwĩwa meetewa matangi, na ũyĩtewa yĩ tangi, ndĩsĩ no umisye 10,000, kenda ũnewe tangi. Lakini ake Penina yasya we, mbesa syasangwa, we amanyie nũu, ikundi nĩmaanie nũndũ mbesa syaĩ syo na syaĩ mokonĩ moo. Basi. Wona Kasũitũ ĩ, kalea kumĩlĩla ngewanĩ isu. Nĩ kĩveti kĩĩ kĩũteta kumana na yu kĩko kĩu, yes, andũ mekwona yu former minister, minister, waziri, matũmĩie naĩ. O, yu madam we neena na wo, neena na wo nũndũ wa harambee isu. Wa harambee. Yu we ta chairlady wa kĩkundi, yu ndaũngama vandũ nũndũ eoneka tu. Ndawaĩe. Ndawaĩe mbesa. Ena haki, ena haki, ena haki ya kũelesya mathĩna ala mesĩile, ĩĩ, maimũka mbeinĩ, ĩĩ, naĩ waweta nĩ mathĩna ala kĩũkwa yĩtĩyo ya mbee yu thĩna ya kelĩ yu kĩla kyaanĩ vala vandũ basi, yu nĩwaekalĩ. Ĩĩ. Ĩngĩ mbũke na ũngĩ na ũndũ, mbũke na mbũke ĩngĩ, yu manana mwene yu nĩwĩsĩ vwĩ wa moka ya kelĩ, we mana mũko, eweta.